Fanny ko sein Mo überreden, dass er alloans auf Neiseeland foht. Sie dän sich aber schwar, dass zur Aushilf en Koch finne. D' Uschi macht des Gschmier vo eren moderner Kinstler noch und ihren Alden gfallt des glei no mehrer als wie e Echts. Und der Frankie halt's sogar für echt. Danach werd's vo eren kloan Derndl Oma ghoaßen und bildt ihrer ein, dass scho ausschaugt als wie e aldi Schachtel. Aber dabei hat's Derndl des grad wengen ihrene Ouhringerl gsagt. Der Flori is hinter en Weibsbild her und lod's zu eam dahoam ein. Aber die unterhalt sich den ganzen Abend albi bloß mit em Pfarrer sein Onkel. Und der Flori schaugt durch d' Finger. Beim Zwiefel dahoam is d' Krätzen ausbrochen und alle müssen 4 Tag lang dahoam bleiben. Und die halbert Gmoa hat Bullen, dass vo die Krätzigen angsteckt werren. Währenddem kriegt das Zwiefel vo sein Alden e Massage. Und des hört sich für d' Kathi so an, wie wann's stopfend. Der Chris müsst wengen seiner Rauschgifttantlerei die alden Krauderer im Spital en Hintern auswischen. Und des gfallt eam net. Drum wergelt er lieber z' Lansing als Gmoaderner und tut vo der Straßen en Dreck zammklauben. Und seine Spätzin ziehen eam auf dabei. Zum Essen ausfahren taugt er aa nix. Und drum schmeißt eam das Hummerl wieder aussi.